Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fi darain amin. Babun ma jaa fi darajil jannah wa ma yahsuluha lil mu'min. Syukur alhamdulillah, segala puji bagi Allah Azza wa Jalla atas taufik, hidayah, inayah, sihah wal afiyah, fursah tayyibah yang Allah berikan, yang Allah anugerahkan, Allah karuniakan kepada kita. Salawat dan salam semoga selalu tercurah deras ke hadrat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga akhir zaman. Masyaallah muslimin ahibba fillah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. 15 hal yang dapat membuat seseorang lebih tinggi derajatnya dari yang lain ketika di surga. 15 perkara yang membuat seseorang mendapatkan layanan lebih dari yang lain ketika di surga. 15 amalan yang membuat seseorang mendapatkan tingkatan, mendapatkan kemuliaan lebih daripada yang lain ketika di surga. Maka sebagaimana yang telah kita bahas pada minggu yang telah lalu, nomor 14, istighfarun minal waladi, pengampunan dari anak, itu ternyata dapat meningkatkan seseorang di dalam surga. Ulang sedikit. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha azza wa jalla la yarfa'u darajata lil 'abdi as-salihi fil jannah. Allah Subhanahu wa taala sungguh akan mengangkat derajat seseorang hamba yang sudah ada di surga, sudah masuk. Mungkin tak beberapa lama naik sih dia. Sudah lawas berada di surga sekian lama, tiba-tiba Mbak Sidin melihat ma'ai nyamannya orang tu di atas tu, ma'ai nyamannya tingkatan di atas tu, ma'ai hendaknya aku nak kata la yarfa'allahu darajata lil 'abdi salih fil jannah. Tiba-tiba Allah mengangkat. Nggih. Haji Sidin, aku tiba-tiba sudah masuk kelas ini, melayanan ini, tingkatan ini. Ia pun berkata, ya Rabbi anna li hada, ini apa gerang jadi ulun dapat pelayanan yang sebaik ini? Hasil apa gerang ya Allah? Rasanya dahulu ulun biasa-biasa saja. Rasanya dahulu ulun kadang kaya ulama, rasanya dahulu standar saja, nak kayak umum orang. Maka Allah pun menjawab, fayaqul
bistighfari waladika lak. Itu jisidin ikam hasil mendapatkan kenaikan derajat, mendapatkan tambahan layanan, mendapatkan tambahan fasilitas surga bi istighfari waladika laka, karena disebabkan istighfar, permohonan ampun dari anak ikam ke ikam. Entah. Jadi pian ketika kita dinaikkan Allah Subhanahu wa taala posisi kita, baik anak tu pian yang melihat aja pahlawan kuitan di bengkel limut tangan nih lawan oli inggih orang azan membersihi tangan ni lambat benar pian. Orang biasa basuh tangan ranai kerolah ni kada bensin dahulu, tuntung bensin bersabun pulang, tuntung bersabun bebilas pulang, hanyar beudu talapahi sidini. Nggih. Nang anak diam-diam melihat kuitannya, ya Allah, siannya kuitan ulun. Meninggal si kuitan bertahun-tahun tadi sudah meninggal. Keganangan si anak, ya Allah, ampuniakan pang abah ulun. Ya Allah ya Rabbi, maafakan pang kesalahan mama ulun. Nggih. Dengan anak beristighfar itu jamaah rahimakumullah, itu ternyata akan kita dapatkan hasilnya, salah satunya yaitu di surga peningkatan derajat. Kita yang sudah diangkat derajatnya boleh meminta kepada Allah untuk digabungkan dengan anak kita. Anak kita di bawah tadi sama juga, ibadah kita standar, anak kita standar juga. Inya mau 4 ya pakuitan. Mun kuitannya melandau, anaknya melandau juga. Mun kuitannya rancak berjamaah, anak 4 juga. Mun kuitannya selalu hadir majlis burdah, anak 4 juga. Mun kuitan ke-7 dengan maulid, anak menuruti juga. Mun kuitan rajin mendatangi majelis ilmu, anak niscaya nangka itu juga. Jadi jamaah rahimakumullah, anak kita ternyata setelah di surga tadi ibadahnya nak kita juga sama di bawah andakannya. Misalnya tingkatan yang ke-10 kita diangkat ke tingkatan yang ke-50 misalnya dengan sebab istighfar anak tadi. Lalu kita minta lawan Allah, ya Rabbi, sesungguhnya Nabimu pernah bersabda, almar'u ma'aman ahabba, almar'u ma'aman ahbabta, anta ma'aman ahbabta. Seseorang akan bersama dengan orang yang disayanginya di surga. Ya Allah, naikkan derajat anak ulun supaya ulun terkumpul lawan ia. Bolehlah, boleh. Bisalah, bisa. Mungkinkah? Mungkin benar. Jadi jamaah rahimakumullah, kenaikan derajat ini dinamis. Kadang mesti aja, itu kadang aku bernaik-naik, bisa bernaik. Asal seseorang mengetahui caranya, asal seseorang mengetahui tekniknya. Okay. Kemudian yang terakhir, yaitu tulul umur fi husnil amal. Sesuatu dari 15 hal yang terakhir tadi yang dapat membuat seseorang mendapatkan layanan lebih daripada yang lain ketika di surga. Berawal dari hadis Talhah fil akhawain tentang 2 orang lelaki bersaudara. Entah mungkin bersaudara sedarah atau bersaudara sekampung. Jadi Talhah ini jamaah rahimakumullah mendapat tamu 2 ekor muhajirin.
Jadi dua orang laki-laki ini dijamu oleh Talha. Sudah gimpen sini aja. Selama pian belum bisi rumah di Madinah nih, pian ulun persilakan menempati rumah kos-kosan ulun. Pian ulun persilahkan menempati rumah nang tuna nang di belakang rumah ulun tuna. Ada bayar, ada bapak. Pian silahkan di situ. Pahadangan pian bercari nafkah di sini. Pahadangan pian memulai usaha di Madinah ini. Khair. Jadi dua orang lelaki ini jamaah rahimakumullah, kesehariannya ya nak kayak orang lain ke pasar kena umpat menggani orang bangkut barang, umpat menjualkan ini, menolongi ikan itu. Dalam satu masa Rasulullah SAW memanggil muslimin untuk ikut ghazwa, peperangan, untuk membela agama Islam yang sedang diinjak-injak oleh kaum musyrikin. Maka jamaah rahimakumullah, ayo tulakan masing-masing mendaftar. Mendaftar lawan para sahabat. Ulun 4, siapa namanya? Sekian, tulis. Jadi tamunya si Talhah ini jamaah rahimakumullah nang si ikung garing. Ada kau turun, ada kau 4. Entah kena covid kah wallahu alam, yang jelas kena karantina dahulu, istirahat di rumah. Sedihnya Sidin. Ayo ada kawatulak. Rumah nang dibuncu tu didiami oleh nang garing tadi. Maka seseorang kan berdua, si ikung yang berangkatnya ini jamaah rahimakumullah turun jihad bersama Rasulullah SAW dengan gagah berani membela agama kita. Meninggal, mati syahid. Limbah tubulikan dari peperangan. Nah, pada setelah beberapa waktu, Talhah ini bermimpi. Setelah beberapa waktu, setahun berlangsung, si lelaki nang garing tadi kan sehat pulang. Kemudian jamaah rahimakumullah, kayak biasa kesehariannya, kada lawas, mati, meninggal juga. Meninggal diranjang lah. Tenyaman meninggalnya daripada di peperangan. Lalu si Talhah ini setelah beberapa hari bermimpi. Jadi aku Jasidin bermimpi hendak masuk surga. Hendak masuk surga. Cuman di mukaku ini ada 2 orang tamuku tadi. Ternyata malaikat kada hendak melayani nang mati syahid nih. Ada mau dilayani malaikat. Ikam kanan dulu. Nah iya ikam sudah nang di belakang tu nah. Ternyata nang dilayani nang lebih awal adalah orang nang meninggal di tilang tadi. Nang covid tadi. Nang kena karantina tadi. Nang kada umpat perang, kada umpat jihad sabilillah. Si Talha nang sebagai tuan rumah tadi. Kenapa si Din ni diberikan layanan lebih daripada orang mati syahid? Diberikan layanan lebih daripada aku nang tuan rumah. Maka jamaah rahimakumullah terbangun Talhah tadi. Limbah siangnya tak kumpul lawan sahabat. Dikisahkan lawan sahabat yang lain. Iyalah ya sahabat. Kenapa anehnya? Kenapa yang meninggal di tilam itu mendapatkan layanan, mendapatkan keutamaan, mendapatkan tingkatan lebih tinggi daripada yang mati syahid? Nang mati di tilam tadi, nang setahun terdudi anunya matinya.
telatnya daripada mati syahid tadi. Lalu para sahabat pun bertanya kepada Rasulullah. Faqalu ya Rasulullah, hada kana ashaddar rajulaini ijtihadan summa istushhida wa dakhala hadzal akharul jannata qabla. Ya Rasulullah, makanan si ikong ini lebih giat inya, lebih modelnya tuh lebih asyaddu ijtihadan, jihadnya lebih kuat, dan orang ini malah mati syahid. Wa dakhalal akharul jannata qabla. Kenapa nang si ikungnya nang kada mati syahid ini, kenapa si ikungnya nang kada umpat berjihad ini masuk surga lebih awal, mendapatkan layanan lebih awal, mendapatkan fasilitas lebih awal daripada yang tadi. Bertakun sahabat dengan Rasulullah. Kemudian Rasulullah bersabda, alaysa qad makatha hada ba'dahu sana. Bukankah Jasidin nang si B ini nang meninggal ditilam tadi, si A kan mati syahid, si B ini kan mati ditilam aja, setahun limbahnya pulang terdudi. Alaysa qad makatha hada ba'dahu sana. Bukankah si orang ini sempat hidup setahun limbah kematian si A kawannya tadi? Qalu bala, inggih ya Rasulullah, memang meninggal setahun limbah mati syahidnya nang kawan si A pertama tadi. Qala wadraka Ramadan fasama wa shalla kada wa kada min sajadatin fi sana. Bukankah ikam tahu Jasidin, orang itu tadi, si B ini tadi hidup setahun kan limbahnya. Wa adraka Ramadan, inya menyempatkan sempat tetamu bulan Ramadan. Wa fasama wa shalla, kemudian orang ini berkenan melaksanakan puasa, mau melaksanakan salat selama hidupnya. Kada wa kada, inilah itulah amal soleh yang ditambahinya, entah tilawatil Quran kah, entah bersedekah kah, entah zikir kah. Qalu bala, inggih bang ya Rasulullah, bujurai terbanyak pahalanya, terbanyak amalnya tadi. Qala Rasulullah pun menjawab, na fama bainahuma ab'adu mimma bainas samai wal ardh. Itulah Jasidin, hitungannya itu amal nang ia dapatkan setahun setelah kematian si kawan itu mencukupi antara langit dan bumi jarak perbedaannya. Dan alpian contoh subuh tadi, pian sempat sembahyang rawatib qobliyah subuh, pahalanya seapa yuk? Bo, ganal pahalanya seapa? Dunia seisinya, lebih bagus dari bumi dan seisinya. Bumi pian seminggu pian gawin itu 7 kali bumi. Limbah tu pulang sebulanan digawi 30 kali bumi kali 12, 30 kali 12 berapa? Reken seorang supaya kada goreng bandara ya, sudah mereken. Dan itu hanya sholatnya aja Nabi, hanya sembahyang sunatnya, belum lagi sholat fardunya, belum lagi zakatnya, belum lagi sedekahnya, belum lagi silaturahminya, belum lagi duduk majlis ilmunya, belum lagi tilawatil Quran, zikir, burdah, dalail khairat, hizib bahar, hizib nasar, atibul haddad, wirdul atas, apalagi
wirdul latif, belum lagi kita hanya sembahyang qabliyah subuh aja yang kita reken. Makanya totalnya jar Nabi, totalnya tadi nang pahalanya ia kumpulkan setahun setelah kematian kawannya ini, ma bainas samai wal ard, antara langit bumi itu hibak disidin. Nah, jadi jamaah rahimakumullah, hadis ini merupakan pesan bagi kita bahwasanya umur yang panjang mestilah kita gunakan untuk husnul amal. Amal nang bagus, pilihi amal nang bagus tempulu sebelum mati. Karena para ahli hukama terdahulu mengatakan 1 detik jasidin yang andika gunakan untuk mengucap astagfirullah, tok, kalau sampai azin tersempat astagfirullah aja, 1 detik untuk astagfirullah lebih afdol pahalanya, lebih hebat jasidin daripada andika baca Quran di dalam kubur setahun non-stop. Baca Quran di kubur, dalam kubur meninggal. Adakah guru orang meninggal dalam kubur minta baca Quran? Ada, kan hadis Nabi ada. Nang kisah tabarak, baca tabarak, baca surah Al-Mulk. Ya, kalau sahabat Nabi itu hendak maulah kemah, hendak perjalanan menuju ke Madinah, bulik tengah jalan menajak pasak tinggi, menajak pasak ni menyusupakan pasak ni ke antara 2 buah batu, lempengan batu, dikuit sekalinya pas tekuit keluar suara biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayat. Mengaji mayat orang mati baca Quran. Dan para hukama 1 detik andika berucap astagfirullah semasa hidup lebih afdal daripada sembahyang full non-stop ketika dalam kubur yang sudah mati. Kalau gerang sembahyang kawal. Banyak hadis Nabi SAW yang menunjukkan ternyata seseorang ketika di alam barzakh malah mencari kewuduan karena sadar sudah mati. Karena sadar dia kan koma di rumah sakit kena covid tadi, limbah itu dikubur mendadak. Mai jaka diandak ke rumah ka dibacakan yasin berasa jiwa. Ini kada dia di rumah sakit langsung dibawa ke kubur. Sidin kan ngaran sudah meninggal. Koma meninggal. Rasa guring-guring aja tadi. Sekali bangun sudah dalam kubur, sudah di alam barzakh, nang tempatnya sudah luas, melihat rasanya matahari terbit. Bangun sidin mencari pewuduan kan ada bab dahulu tahun berapa kita bab alam barzakh. Hendak sembahyang, kau gerang sembahyang kau benar. Dalam barzakh kenapa ada kau bersumbalit gin kau yang di sana saking luasnya tak. Sembahyang salat seseorang setelah wafat biar 20 tahun salat aja karena kau mengalahkan 1 detik pian waktu di dunia nih dengan mengucap astagfirullah sedetik aja. Nah, maka jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, umur yang panjang dengan husnul amal itu dapat membuat tingkatan di surga lebih daripada yang lain. Hanpian tempuluh hidup sayang benar. Malah ketika kita jamaah rahimakumullah hanya menyadari harga kehidupan setelah kita masuk dalam kematian. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang igtanim khamsan qabla khamsin,
jaga nang lima sebelum nang lima. Karena apa? Setelah terasai nang lima terakhir, hanya tahu harga lima yang pertama. Syababaka qabla haramika, masa mudamu sebelum masa tuamu. Murang sudah tua pian hanyar keluar penyesalan. Jaka tahu aku belajar dahulu, jaka tahu aku masuk pesantren dahulu, jaka tahu aku umpat majelis taklim dahulu, jaka tahu aku ini, jaka tahu itu. Nih arwah jaka terus keluar, kalah. Ada kawan lagi arwah jaka mati lawan kai tagal terlambat jakai. Jadi jamaah rahimakumullah, tuh wasihhataka qabla saqamika, jaga sehatmu sebelum masa sakitmu sudah garing pian terasa itu mai. Apalagi pian lah ini apa encok, apalagi asam urat keluaran. Melihat orang sembahyang nang siga sami Allah liman hamidah, Allahu akbar, umat yang teganang hati ini. Jaka tahu waktu sehat semalam aku melaksanakan salat tahajud sejumlah 100 rakaat barang. Tinggi anak merasai ai bujur bo pelihat pian laki pian tu suahlah melaksanakan salat tahajud 100 rakaat disuah. Unggatan 100 kali sudah itu. Salat tahajud 100 Ma'ai guru 127 rakaat jauh nasa pikah pinggang 27 rakaat 21 rakaat tarawih 23 rakaat tarawih. Rasa mamau kepala guru apalagi 100 20 pinggang pian nyaman rasanya kan enggak apa-apa. Ada mungkin guru kalau bisa kan sempat rasa aja. Mun nyanyat ulangi kenapa Pak? Ini lawas lah guru tangan 2 jam ada lawas kada mau bersiap-siap kopi dihiga lawadai pulang tasbih pulang itu pin aur ngopi makan wadainya aja sembahyangnya kada. Ngabulun 100 bisa kada ingat sanggup pulpen lawan kertas dihiga tuh nah bila 2 rakaat coret segaris. Assalamualaikum warahmatullah, berdiri lagi 2 rakaat tuntung coret segaris. Nggih 50 kali salam ya lah 50 kali salam tuh insyaallah. Ai ulama bahari pengadaan 1000 rakaat pian. Imam Abu Hanifah dan Nu'man diriwayatkan begitu. Pernah dibalik sidin rakaatnya sedikit cuman ayatnya panjang kan ayatnya pendek jumlah rakaatnya banyak. Ada juga rakaatnya sedikit ayatnya yang banyak sampai sidin itu ketika sembahyang tuh berdirinya tuh jamaah rahimakumullah bertumpu sebelah batisnya istirahat. Kayak orang sembahyang nang batis sebuting nang bekuat sebutinya santai. Karena sebuting nang kiri pulang bertegak nang kanan santai. Karena dulu kita sembahyang itu. Padahal dalam mazhab Imam Syafi'i rahimahullah harus kedua-duanya berdiri tegak menghadap kiblat kan syarat sah salat. Berdiri tegak dua-duanya karena yang sebelah-sebelah itu aja tuh. Abu Hanifah dan Nu'man sebelah. Mun sudah terasai sakit, bahaya kenapa waktu sehat semalam kada terasai ibadah nang ini. Wa ghinaka qabla faqrika, jaga sewaktu manfaatkan sewaktu ada dana, ada duit, qabla faqrika sebelum habis lalu. Tempul ada duit, keluarkan.
Kada suah kalau kita terasai mun kita belum suah terasai menyumbang biasa menyumbang berapa? 2.000 lah. Nah rasai akan nang 1 juta tu nah. Gampang aja baharin aku yang menerima akan. Siap menerima akan. Kada gasan siapa, gasan pian juga. Terbuliknya ke kita juga tadi. Dirasani akan bewakaf 1 juta. Musuh duit terbanyak. Nah rasanya akan pulang bewakaf 10 juta. Dirasai akan. Nah jangan 2.000 tuh 2.000 makanya cari pulang 2.000-nya. Hibak tambah dan lawan plester. Allahu Akbar. Wa faragika qabla syughlika, dan manfaatkan jasidin, jaga waktu kosongmu sebelum waktu sempitmu. Pian tempuluh puang ni nah, tempuluh puang pian puang kawa pian berwirid sorangan, tempuluh puang kawa baca Quran, tempuluh puang kawa di ibadah lain. Mun pian ni pian misal kita kada tahu Bang, anak minantu datangnya bah ni anak ulun nah niti pada pian nah harau pian menggaduh cucu aja ya kalah bukah sana bukah sini hendak takbiratul ihram sudah puruk mau kena ada bu pian sekalinya si cucu tadi berduduk di pesahapan pempesnya tuh hibak crot dia pulang ada jadi sembahyang. Tempuluh waktu kosong ada nih nah. Tempuluh cucu belum ada. Tempuluh anak sudah belain kosong kalau nih. Karena mun sudah rami pian rumah tuh ngalih sembahyang. Mun cucu datang hari raya tadi kada datang nyebab pada hari haji bahai kami datangan. Sebelum anak cucu datang IPM ibadah 60 himat. Mu sudah datangan nang di Balikpapan datang, nang di Surabaya datang. Di Amuntai datangan juga. Nang di Sulawesi itu nah. Umpat juga datang, hibak rumah ya Allah, hambur kaut. Inggih kursi tagaling. Ya Allah, banyu tabalik. Kayak mati yang kawala sembahyang. Hanya auzubillah. Nini, ya umah kali jadi pulang. Nih, tak duit nih, ya misal. Ada kau lagi. Wa hayataka qabla mautika. Nah, dan kehidupanmu jangan Nabi sebelum matimu. Mun kita jamaah rahimakumullah memang belum merasai harga kehidupan kecuali kita sudah meninggalan berataan. Hanya terasai di situ akan terasai 1 detik berada di dunia pahalanya beda benar lawan di akhirat. Makanya kan hendak minta bulikakan stumat barang wahai malaikat, jangan catok aku doa stumat barang. Nggih. Apa dalam ayatnya tu? Nang sebelum alam yatikum nazir. Apa ayatnya? Astaghfirun tu lain. Itu. Ya la yastaqdimun wa yastakhirun. Anang apa nang alam yatikum nazir qalu bala qad ja'ana nazir. Dan sebelumnya apa tu? Yasin. Apa? Nah tu anak minta keluarkan non malaikat. Tebarak. Kalau ingat tanggilan. Jadi ujar malaikat, kenapa ikam hendak keluar? Semalam kan yang memadahkan kah? Ada memadahkan. Qalu bala inggih ada yang memadahkan.
cuman kami kada percaya. Hah? Iya. Jadi jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ingat sedetik apalagi makin Tuhan, jangan disia-siakan. Umur yang paling bagus adalah apa? Seseorang mukmin man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Umurnya diberi banyak penang lain, amalnya bagus. Khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Adapun yang sejelek-jelek manusia, sejelek-jelek mukmin adalah orang yang diandaki umur juga tapi wasa'a amalu, tapi gawiannya kada bagus. Sudah ingat hadis Nabi mengatakan Allah tuh haknya kurang lebih pian mun anum-anum kada pati penyembah yang kurang lebih aja. Tapi bila sudah 60 sitin, nah ini 60 tin bahaya panar. Allah kada mau peduli lagi biar. Kalau ya kan orang anu tuh kita kalau pernah kena aja apa Tuhan ya apa sudah kena apa sudah nak ampi sudah pensiun kena hanya lebih ibadah. Bila sudah 60 tahun umurnya kada mau bebulik juga umabian Allah kada peduli lagi. Tuhan ya Allah kada kau lagi ni parut mah kada peduli ya Allah kenapa dahulu kuberi waktu sudah tinggi bapak dah kena waktu Tuhannya ya Allah kada kau lagi sembahyang ulun anu ni asam urat ya kada peduli lagi Allah. Pokoknya bila orang nang menyanyiakan masa muda jadi untuk menunggu masa tuanya ingat batasnya sitin 60. Bila 60 kada berbaik kelakuannya naudzubillah. Itu merasa kerugian yang sangat besar. Karena apa? Ya jalan tadi 1 detik untuk istighfar kada digunakan. Padahal itu lebih bagus daripada setahunan beribadah bagi yang sudah mati dalam kubur. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita lah, dosa orang tua, keluarga, anak keturunan kita. Mudah-mudahan Allah Azza wa Jalla selalu limpahkan taufik, hidayah, inayah, sehat wal afiyah, rezeki yang halal penuh berkah kepada kita agar selalu mendukung kita dalam ibadah secara istiqamah, tutup usia dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita yang berkumpul di masjid ini, di majlis ini, Allah kumpulkan di surga nanti bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Salam khilaf ulun mohon ampun dan maaf, billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan minta pendapat. Misalnya kita habis bayang ada hadis itu. Hadisnya habis selesai salam. Adalah hadis kalau hadis untuk mengusap wajah setelah salam ulun rasa kereda, tapi hadis setelah mengusap wajah setelah berdoa ada. Salat itu adalah doa dari A sampai Z, itu adalah doa. Doa yang khusus dengan cara yang khusus, dengan teknik yang khusus, dengan waktu yang khusus. Doa terbaik adalah as-shalah. Okay. Jadi mun doa nang kini itu doa nang kelas receh. Tapi kalau doa nang harganya lebih tinggi adalah salat. Makanya kalau kita lihat as-shalah ad-doa. Ngaran salat apa gerak adalah ad-doa. Doa yang terbaik kayak apa? Doa gaya Nabi SAW. Doa apabila Rasulullah SAW tuntung berdoa mengusapkan wajah. Dan setelah selesai sholat kita usap wajah bang karena kita selesai berdoa. Boleh. Sementara yang lain aja Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, membuka HP boleh lah. Tuntung salam melihati HP boleh kada? Boleh. Hadisnya ada kada? Ada. Membuka HP limbah sembahyang aja boleh, apalagi memusuk wajah. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Begaru burit pian. Boleh kada?
Limbah sembahyang begaruburit boleh kada? Boleh. Begaruburit aja boleh, apalagi mengusap wajah. Itu kias. Itu kalau kita menjawab orang itu kias. Tapi itu ada risiko lah. Masuk bid'ah lah. Kada. Sama nang kayak begaruburit tadi. Limbah salam begaruburit bid'ah kada? Kada bid'ah. Walaupun Nabi kada menggawi, tapi kata masuk bid'ah. Okay. Misal, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Okay. Membuka HP bid'ah ada? Kata masuk bid'ah. Memang zaman Nabi kada, tapi kata masuk bagian bid'ah nang kasah bid'ah tu kada. Sama mengusap wajah, kata masuk bid'ah. Kenapa? Mengusap wajah kada salatnya tetap sah. Gitu. Ulun kadang-kadang Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Kadang ada mengusap Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Kadang sebelah tangan Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Kadang dua belah tangan. Kata. Dan ulun kadang mengambil hal tersebut merupakan hal yang bid'ah. Kada. Kenapa? Mengusap wajah dua belah tangan, sebelah tangan itu dikerjakan Nabi setelah berdoa. Sementara tadi solat adalah doa kelas berat, itu solat. Dan jamaah rahimakumullah, dengan mengusap ataupun kada itu kada termasuk bagian nang digemborkan kekawanan sebelah tu. Kenapa? Karena limbah sembahyang itu bebas saya sudah. Limbah sembahyang, jalan pian bujurakan kopiah. Boleh kada? Adalah hadisnya. Kada bid'ah lah, kada bid'ah. Membujurakan, jadi gerakan setelah salam itu sudah bebas dah. Bebas. Nah, itu tadi. Allah, jelas lah. Terus ada manfaatnya tuh misalnya. Manfaatnya ittiba'us sunnah Nabi limbah sembahyang limbah berdoa usap wajah gitu tadi. Ngumpatina gaya Nabi limbah berdoa usap wajah. Ada apa Pak? Sunnah aja. Apalagi nang sujud di karpet nang lawas kada bersapu. Oh, dahi kahibak lawan pasir. Jadi akan lebih bagus nang diusap, kada apa lebih bagus. Oke, silakan. Anda kan, Pol. Penyanyian waktu kita tuh diperuntukkan Allah gitu. Semua. Penyia-nyiaan waktu. Oh, inggi sebagaimana ditakuni waktu hisab, Allah tanyakan tentang waktu kita, tentang umur kita, kemana kita menggunakannya. Nah, kita. Jadi jamaah rahimakumullah, bahkan kalau kita dihitung tuh waktu kita tentang penyia-nyiaan tuh kayak apa kita supaya kada sia-sia? Ya kalau lah pertanyaannya gitu ujungnya. Supaya kada sia-sia kayak apa? Dengan zikrullah. Apakah nang astagfirullah subhanallah kada? Nang dengan zikir batin, zikir ruh. Nang musyahadah muraqabah, ingat terus lawan Allah. Bukan tulisan ALLAH tu kada. Tapi kita selalu menyadari diri kita pada kita la haula wala quwata illa billah. Dan kita selalu menyadari setiap langkah kita di rumah, kita melihat kekanakan, inya begayaan, matu Allah tu na menggerakkan. Kita melihat pulang kena duduklah di rumah. Bini berkacak pinggang bermamai-mamai lawan pian lihatimu hanya ni Allah nang menggerakkan ni toh. Jadi pian kadang kasarik Kembalikan semuanya lah. Inggi, kenapa? Karena sudut pandang pian selalu Allah. Itu nang zikir daim ni orang. Salat daim. Nang kisah orang nang sembahyang bertetarusan itu. Tapi bukan nang zuhur gitu pang kada. Nang orang ampe bersembahyangan tu tah. Nya menyangka dengan selalu ingat dengan Allah, salat daim tadi, selalu ingat seberatan kembalikan dengan Allah, itu sudah dianggap sembahyang, padahal kada.
Padahal itu adalah ikatan yang terus menerus kepada Allah Subhanahu wa taala. Beol dah, bekamih, behera, bedungkung, bedangkak, betakai. Saat itu bolehlah kita berzikir, astagfirullah, astagfirullah. Dah boleh. Bolehlah baca Quran, haram. Bapang bolehnya apa? Mengingat Allah Azza wa Jalla. Hati kita pun kita keluarkan terot ma ya Rabb baikannya ai pian dalam hati, jangan diucapkan ya Allah baikannya pian. Jangan dalam hati ya akramal akramin. Begitu banyak orang nang besumpal obat sekira kawa keluar tadi kotoran ulun kada besusumpalan besimbur warah aja sekali urut jo keluar ya Rabb baikannya ai pian tuh termasuk zikrullah. Pian keluar pada masjid misalnya sehirupan hinak sigarnya begini itu langsung bubulik lawan Allah Azza wa Jalla. Itu jamaah rahimakumullah zikrullah nang sama nang mendapatkan pahala sehingga kita kada dianggap lalai. Itu tadi. Makanya mau olah nang kene perlu riyadhah. Makanya kita belajar lawan guru kandar nang itu. Nggih, melatih diri kayak apa kita rendah hati karena Allah, jauh daripada hasad, jauh pada hasad karena Allah, semuanya karena Allah, maka itulah dianggap zikrullah. Jelas? Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Amin. Pian ummakan tolong. Pegang. Mata. Ayo. Di umumnya ada pengumuman undangan. Cini pun. Ini golan. Ini supaya ngejio tuh. Iya. Ini berada diundang atau disaruh hari pengantinan alamat di Gang Ahmad Jamili 1 di samping Langgar Siratal Mustaqim. Adapun yang mengundang Ibu Nurjana SPD. Jadi sekali lagi kita menerima undangan pengantinan hari ini di Gang Ahmad Jamili 1 di samping Langgar Siratal Mustaqim jam 9 sampai rotong. Demikian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wa la tuwallina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nas'aluka husnal khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah wa adkhilna al-jannata ma'al abrar bighairi hisab ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa minkum taqabbal ya